Il fallait remonter jusqu'aux sources, jusqu'à la muraille du paradis terrestre, sous laquelle le ruisseau se glisse, et au-delà chantent les fontaines de vie dans les bassins éternels. On entend des roucoulements de licornes, le clapotement de leurs petits sabots d'azur et de cornes qui se piètent soudain devant chaque fleur, puis l'écart devant la splendeur, et combien de patatros sourdes fuites, gaies, toutes hennissantes. Et si vraiment on est de bonne foi, alors on peut interroger l'archange qui monte la garde à la porte. Il s'ennuie, comme toutes les sentinelles. Il est adossé au mur, plié dans ses ailes. Le sabre au clair pointe au-dessus de ses épaules. On sent bien qu'il doit fumer en cachette de petites cigarettes vite roulées, vite léchées, qui perdent la moitié de leur tabac, puis il faut tirer de petits coups à l'abri de la main en faisant bien attention aux braises qui pourraient tomber sur le manteau de cavalerie. L'odeur de la plume brûlée emporte bien plus haut que le déluge, et tout est remis en question. Ça avait été une belle révolte de caserne à l'époque. Ils sont en train de casser des cailloux dans les bagnes d'Afrique où il fait très chaud. Oh, il a assez de soucis avec ce qu'il ressasse sous son manteau pendant ses longues gardes solitaires. Il est assez partisan des révoltes, comme tous les soldats. Chaque fois qu'une braise de tabac fait un trou dans ses plumes, il s'imagine qu'il a vraiment semé et qu'il récolte, qu'il est précipité lui aussi, et que ses ailes sont en train de flamber. C'est pourquoi il ne fera pas de difficulté. Il entamera la conversation. Si on peut lui changer les idées, il trouve que c'est une bénédiction. Il vous dira très simplement, il a l'air d'un savant qui parle de ses éprouvettes, c'est tout juste si on le comprend. Ce qu'il a fallu faire pour empêcher Adam de galoper autour du paradis terrestre. Il fallait l'empêcher de subjuguer les licornes. Il l'aurait fait. On voit que vous ne le connaissez pas. Il ne fallait pas qu'il puisse même entendre couler les fontaines de vie éternelle, et Dieu sait si les bassins sont retentissants. C'est abrutissant d'être sentinelle. Il était plus agile que moi, je vous expliquerai pourquoi. Moi, j'étais tout emberlificoté dans mon épée et mes ailes. Il fallait l'empêcher de brouter les feuillages d'or qui dépassaient des murs. Il était beau, avec ses artères et ses veines qui jaillissaient de lui comme les ramures jaillissent d'un cerf. Il fallait l'embarrasser de l'assaut, comme on le fait quand on veut domestiquer, réduire, immobiliser, tenir à merci. Il est possible que les anges rebelles aient été capturés l'un après l'autre au lasso sur les vastes plaines du ciel avant d'être poussés tous ensemble dans la trappe qui s'ouvrait au-dessus de l'Afrique. L'Indien de l'Amazone regarde nos terres, fait des lassos avec des lianes ou même, disent les chasseurs d'arbres qui ont pu s'évader des prisons de la boue avec les entrailles terriblement longues et terriblement résistantes. D'ailleurs, elle reste longtemps parfumée de musc et quand le nœud coulant plane sur une tête, elle sent seulement une légère odeur de jasmin. Qu'il débobine du ventre azuré d'un grand saurien. Il dort aux mortes eaux des carrefours de fleuves. Retenons simplement qu'on fait donc très bien des lassos avec des entrailles. Il y a également des bolas. C'est une longue corde avec au debout deux boules de plomb, comme des génitoires. Ça se lance dans les pattes de ceux qui courent plus vite que les archanges, et ils tombent tout de suite, immobilisés, réduits à merci. Il était beau avec ses artères et ses veines qui jaillissaient de lui comme les ramures jaillissent d'un cerf. Il était plus agile que l'archange. Il broutait les feuillages d'or par-dessus les murailles du jardin. On a embarrassé ses jarrets dans des lassos d'entrailles et alourdi ses cuisses avec des boules de plomb. Il fallait qu'il sache bien ce que parler veut dire. On a placé en travers dans ses ramures un joug de clavicule. Appuyé sur son front, un frontal de sternum, serré son mufle dans une muselière de côte.
On a pendu de chaque côté de sa belle tête gonflée de sang des pendeloques d'humérus, de radius, de cubitus, avec, au bout, de petits floquets de mains roses, assez belles de forme. Mais le pouce de ses mains était opposable aux autres doigts, car on prévoyait bien qu'il essayerait malgré tout de s'élancer vers les caravanes emmitouflées des grands bois qui bivouaquent sur les flancs des montagnes, les vieux hêtres qui sentent la barbe et la mer comme des rois de Bretagne. Il fallait l'amuser de soi-disant chemins de fuite en lui-même, d'espaces intérieurs, de handies, comme disent les Américains, de jeux de main, comme disent les Français. C'est pour dire que malgré la tour de Babel, tout le monde a fait son compte, on était bien tranquille avec ce pouce opposable aux autres doigts, sur ce que serait désormais sa notion de vitesse. Je fais le pari qu'à partir de ce moment-là, sur les rotatives du ciel, on a déjà commencé à imprimer pour lui le manuel du parfait petit bricoleur. Mais à travers les barreaux du squelette, il reniflait encore trop de grand air. Alors, sur cette charpente d'os et de muscles, sur ce corps de busque, on a maçonné des chairs pour boucher tous les trous et tout effacer de la première forme, cette beauté qu'il avait avec ses artères et ses veines qui jaillissaient de lui comme les ramures jaillissent d'un cerf. Pour tout effacer de cette forme qu'il avait quand il était plus agile que l'archange, pour lui donner un corps bien perpendiculaire, qu'il soit toujours obligé de se soucier d'équilibre, toujours en train de penduler dans des vertiges, toujours en train de calculer ses pas l'un après l'autre, de se tenir les pieds avant de se lâcher les mains, comme dit sa nouvelle sagesse, toujours obligé de jouer ses coups par saccades comme l'automate joueur d'échecs. Pour que l'archange ait tout le temps de faire virevolter sa longue épée de droite à gauche, en exécutant très soigneusement les principes de l'escrime au sabre. Au lieu de ces gestes désordonnés et de ce brinque-ballement de ferrailles, d'ailes en bataille et de cris avec lesquels, quand il était surpris par le galop du cerf divin, il essayait de défendre les feuillages d'or. Même pas. L'archange s'ennuie maintenant, comme toutes les sentinelles, il est adossé au mur, plié dans ses grandes ailes. Le sabre au clair pointe au-dessus de ses épaules, il fume des cigarettes. Il pense au temps d'avant le déluge, où les révoltes déchiraient brusquement le ciel avec des craquements de foudre, où des lueurs de soufre et de pourpre palpitaient de tous les côtés comme des vols de grosses poules faisanes. C'est un peu imprudent de le laisser en cet état. C'est ce qui arrive quand on réussit trop bien, car sous le joug, le cerf ne bouge même pas. Il a pointé son museau vers la gauche. Sa vie n'est plus qu'un petit palpitement incessant de babine. Bénissent les bourreaux la rosée du matin, que leur rêve est des ciels de centaurée, car les bourreaux sont l'expression de la plus pure bonté de Dieu. Ils sont les verbes de la parole qui a dit « Il n'y aura jamais de nouveauté dans la sagesse, il n'existe qu'une très vieille façon d'être sage. » Et ils traitent la chair comme on traite la viande d'équarrissage, sans qu'on ait besoin de s'en occuper personnellement. C'est en voyant cette gaucherie artisanale qu'ils ont de se pencher sur ce qu'ils font, sur cette manière qu'ils transforment, qu'on est surpris de la bonté de Dieu. Car jamais on n'aurait cette constance, cette conscience à l'ouvrage, cette conscience professionnelle de délivrance, cette patience de forceur de serrure, cette science de démolisseur, cette précision d'organisateur de matières premières, cette classification des blutages. Du moment qu'il s'agit de notre propre chair, on aurait très facilement tout ça, bien entendu, s'il s'agissait de la chair des autres. Mais pour notre propre chair, nous n'aurions sûrement pas ces qualités extraordinairement divines. On hésiterait, on laisserait faire. On s'est habitué à cette vie qui n'est qu'un petit palpitement incessant de babine. On s'est habitué à cette pointe de museau qui renifle incessamment à petits coups dans le côté gauche de notre poitrine. On est toujours lâche devant la liberté quand il s'agit de soi-même. Mettez-vous à notre place. Mais les bourreaux se mettent à l'ouvrage avec un air si bon enfant.
En voilà un qui tourne la roue d'une sorte de dévidoir à laine. Il a taillé très franchement dans un ventre, comme on taille un trou dans la glace des fleuves gelés pour atteindre l'eau en dessous, l'eau noire et légèrement pourpre suivant l'inclinaison du soleil. Sur son trait, il embobine des zones et des zones de boyaux qui sortent du trou, comme la corde sort d'un puits, comme la sonde sort d'un trou qu'on a creusé dans la glace de la mer polaire. Et elle va dire si c'est bien profond en dessous. Eh bien non, ce n'est pas bien profond. Ça a à peine la profondeur d'un marécage ou d'un étang. Mais le plus important, c'est le visage de celui qui tourne la roue et qui s'en fout. Il fait exactement la tête que ferait un conservateur des hypothèques à qui on parlerait de brocéliande. Il fait son boulot, un point c'est tout. C'est ça qui est beau. Il s'agit d'une sorte de gloire extraordinaire qui se prépare. Il y a déjà dans tous les coins des rutilements, des flamboiements, des brasillements, et ces éclairs avec lesquels le ciel sabre parfois ses anciens décrets. Mais pas d'histoire. Ce qu'il fait, il le fait, il n'en fait pas un monde. Sait-il qu'un plus grand que lui s'en occupe? Celui-là, avec des espèces de cabestans, arrache des bras et des jambes. Il en a déjà tout un tas à côté de lui, comme un employé de mairie, à l'époque où l'on ramassait des fusils de chasse, les entassait dans la salle des archives. Il y en a un autre, il est remarquable, il est debout, il a des gestes magnifiques. Il manie une sorte de houe. Il est debout au milieu d'une forêt d'hommes, et il les gemme comme on gemme les pins pour en tirer la résine. Il frappe les hommes les uns après les autres avec la houe très aiguisée. Il leur enlève de grands lambeaux de chair à chaque coup. La blessure reste d'abord pendant un quart de seconde semblable à un pétale de camélia tout neuf, rose et un peu verdâtre. Pendant ce quart de seconde, le bourreau, manieur de houe, reste en suspens, l'œil fixe et la bouche ouverte, attendant l'irruption d'on ne sait quel miracle. Alors, toute la chair qu'il vient de découvrir et de gémer s'emperle brusquement d'un sang qui reste lui aussi en suspens le temps d'un cri, puis coule. Le bourreau revient à la vie, ferme la bouche, s'adoucit l'œil et frappe dans une autre poitrine. Il va dans la forêt d'hommes de tronc en tronc, paisiblement comme un bûcheron. Il y en a tellement qui décollent des têtes que les sabres, les haches, les couperets de guillotine font un bourdonnement comme des ruches, que la brise fraîche berce leurs mains à tous comme le vent berce les aigles. Ils ont délivré le cœur serf. Il tire délicatement ses belles jambes de turc de toute cette viande qui tombe. De ses entrailles pourries, comme le cerf des forêts se dégage des buissons rouis par l'automne. Le voilà libre, et il bondit. Galope, galope, cœur cerf. Voilà les incendies d'églises qui montent et qui descendent dans des tourbillons d'autruches noires et de faisans d'or comme une escadre de pétroliers en feu dans les tumultes d'un cyclone. Galope, galope. Voilà, renverser tout l'entrechoquement des convives des noces de Cana, raides comme des quilles dans leurs blouses d'azur, de turquoise et de lapis. Galope, galope. La servante au grand cœur est envahie de la tête aux pieds par le gonflement éléphantin de la lèpre des rois mages. Les visages de Melchior et de Balthazar débordent de ses mamelles comme de lucarnes d'auberge. L'autre, en bas, farfouille dans le fumier des écuries avec des manches de fourche pour découvrir tout doucement la dalle dans laquelle grouille le trésor doré des péchés. Galope, galope. Voici les plats sur lesquels sont juchés les hures et les cygnes. Voici les banderoles, les ceintures, les capuchons, les plastrons, les baudriers, les turbans, les bonnets, les burettes. Les grandes tentures persanes, car tout le monde mange et boit, mais personne n'oublie Nabucodonosor. Les femmes hiératiques qui boivent à la coupe avec des lèvres longues et pointues comme des becs de cigogne, et celles molles comme la mer qui s'effondrent dans leurs cheveux. Les chiens, les cruches, les magiciens à baguettes, les buis taillés, les ferronneries en filigrane, le rat qui glisse à reculons ses fesses en forme de proue à travers les buires de l'autel consacré, l'amour qui jure et sue comme un archer à Crécy, tout vole au vent comme du pollen de palmier pour s'en aller former, qui sait où, une oasis imperceptible dans qui sait quelle Sibérie perdue au-delà des ténèbres. Galope, galope. Voici les grandes villes, à moulins à vent,
toute aileronnée de vols de libellules et de guêpes qui s'arrachent en renversant leurs tourelles, clochers, halles des marchands, cathédrales, panthéons, belles jardinières, tours de guet, couronnes de remparts, calvaires et bosquets, comme les bouteilles de liqueur sur le plateau du garçon de café qui a glissé, galope, galope. Voici les grandes villes qui s'arrachent de terre comme des souches auxquelles on a attaché le câble du treuil. Galope, galope. Voici le ruissellement des routes, plus nombreuses que le ruissellement des ruisseaux, sous le ruissellement de l'orage, sous le ruissellement de ceux qu'on a attachés à des arbres, ceux dont les eaux sont dévorées par des chiens, ceux qui se disputent devant les vastes paysages, ceux qui marchent à quatre pattes pour voler les poules, ceux qui ont jeté les drapeaux pour se moucher dans leurs doigts, ceux qui dorment pendant qu'on transforme leur col de fémur en femme, ceux qui sont attirés par les déchirures de nuages, comme le fer laid par l'aimant, ceux qui préfèrent traverser le ciel à cheval sur des tuyaux d'aspirateur plutôt que de glisser en gondole chamarrée de chandelles de roi dans la Venise de l'enfer, ceux qui ont des caleçons en feuilles d'ortie, ceux qui font leur café à l'incendie du bazar de la Charité, ceux qui chevauchent des lapins plutôt que d'aller à pied, ceux qui dansent en s'appliquant soigneusement une grosse feuille de vigne avec leurs mains droites bien écartées, ceux qui ont été en statue de sel et dorment dans des guérites, ceux qui fouillent dans des buissons comme dans des sacs. Voici ruisselant d'eux comme le ruissellement de ruisseaux ruisselle de l'orage, le ruissellement de toutes les routes imaginables qui se perdent dans le fleuve, qui se retirent dans la mer, qui se roulent comme un livre qu'on roule, qu'on emporte dans la sacristie et la messe est dite, allez-vous-en, galope, galope. Voici le vent sur le campement des tziganes, le cochon de lait s'envole avec sa broche, les braises qui grêlent sur les rois des cartes transforment les destins à la vitesse d'une mitrailleuse bien graissée, le facteur, à la nuit, file à travers les airs comme une comète sur une longue traîne phosphorescente de lettres anonymes. La jeune danseuse dont on lavait les fesses au citron s'empale inutilement à la pointe d'un peuplier d'Italie. Le voyageur assassiné frappe rageusement la terre avec sa tête comme un régisseur qui s'impatiente. Au lever de rideau, l'escamoteur tombe dans son gobelet comme dans la gueule d'un serpent boa. Les enfants volés s'écrasent sur leur mère comme des tomates sur le nez des mauvais chanteurs. Les charlatans portent leurs chapeaux hauts de forme et leurs cordons de Saint-Antoine. Les violons éructent des poignards et des faux sequins. Le nain s'enfuit sur des échasses avec le pantalon du géant. Galope, galope. À tous les carrefours s'entassent des charniers de braves gens bouillis avec dentiers, lorgnons, bandages, hernières, suspensoires et fixes chaussettes, comme de bons gros plats de crevettes bouquées. Galope, galope. Des juges vêtus en souris d'autel s'efforcent de jouer de la clarinette devant des palais Élysées dont toutes les fenêtres éclatent sous la poussée des cyclones en chambre, pendant que de bons samaritains soufflant dans des télescopes cherchent à réorganiser le concert des nations autour des arcs de triomphe. Galope, galope. D'interminables armées enroulées en serpents qui se mordent la queue se plantent mutuellement les baïonnettes dans les fesses. Le bruit court qu'on est trahi. Galope, galope. Des sourds, avec un beau sourire, s'obstinent à demander à tout le monde si par hasard le jour de gloire ne serait pas arrivé. On leur crie que les derniers ponts viennent de sauter. Galope, galope. Des laboureurs qui ont perdu l'usage de la parole hurlent à la lune avec le mouvement de pommes d'Adam qu'ils avaient pour avaler les gobelets de vin rouge. Galope, galope. Des balles masquées de scaphandriers gonflés à l'acétylène flottent à la hauteur des premiers étages en dodelinant du hublot. Des faussaires en slip et souliers à pointe pour piste de cendrés, abattent des records à la Gaule et en remplissent des sacs qu'ils expédient à l'étranger. Des évêques, ayant fini de poser avec leur portrait équestre, descendent dans le cirque et donnent le coup d'envoi pour le prochain emprunt. Des meuniers couverts de médailles des championnats de luge se réunissent subrepticement sous les ponts pour préparer un grand match international de bilboquet. Le quatuor de ping-pong se renvoie là-bas à la coups de Stradivarius. Des ministres coiffés de mitres et de pskent, revêtus de salopettes en amiante, sous-tachés d'or, se poussent avec leurs cartables dans le dos aux portes des écoles primaires. Des présidents se dévissent en cachette la valve du nombril. Des chefs de zone décorés d'un grand cordon d'un ordre étranger en forme de bouée de sauvetage mettent soigneusement en question, autour d'une table ronde, le problème du charroi des épidémies. Des chirurgiens en armure du Moyen-Âge crachent leurs prothèses dentaires dans des armées de membrins fourmis industriellement par le catalogue des armes et cycles de Saint-Étienne.
des danseurs, des acrobates, des parjures, des contempteurs de la parole donnée, tenus par des épingles à linge, sèchent la tête en bas sur les fils des étendoirs de lessive. Des fabricants de boîtiers de montres, coiffés de cloches à fromage et couronnés de persil, remplissent les rues de la Bastille au Panthéon en réclamant impérieusement une plus judicieuse utilisation de l'eau de mer. Des pompiers, affiliés au syndicat des toréadors, organisent des cortèges en forme de poulpe autour de la Samaritaine. Les garçons de bain turcs, précédés des licteurs portant la hache inoxydable, traversent les Champs-Élysées sur des ponts de bateaux. Des mécaniciens dentistes, préposés à l'estampillage des passeports, pillent les collections de boutons, de manchettes qui font partie du trésor national. Des banquiers, littéralement enrobés de milliers de patins à roulettes, sont expédiés aux quatre coins du globe par le tube pneumatique. Des prisonniers politiques donnent des séances privées de danse du ventre. Des douairières, sorties dans les premiers numéros de l'école des fakirs, tricotent avec des aiguilles motoriser des chandails en soie pour la troupe, soigneusement centrés sur l'objet par les œillères amidonnées de leurs cornettes, des sœurs de charité replacent dans leurs boîtes à sciure tous les sapins de la forêt noire. Les pourvoyeurs d'amphithéâtres exigent d'extrême urgence un hymne national, susceptible d'être joué sur l'ocarina. Les caissières des grands cafés font en toute hâte le recensement des sous-préfets en retraite, en vue d'une transfusion de sang neuf dans les couches profondes. Des unijambistes, protégés par des escouades de gardiens de la paix, se rendent solennellement en cortège à Notre-Dame pour extirper la vague à l'âme. Les ministres, musées, les ministères, musées, hôtels des postes, lycées et autres monuments publics, transformés en pièces d'artificiers, roues grondantes, soleils et bouquets de fusées, échangent à travers des torrents de fumée rouge, au-dessus de la foule angoissée, des pétarades et des giclées de fonctionnaires revêtus de belles jupes à ballons, éclairés violemment, par-dessous, comme les fusées de la Grande Guerre. Le ciel a revêtu le magnifique uniforme bleu marine constellé d'or du préfet de police. Les mansardes dégorgent des poètes à plein chéneau. Les égouts se dédalent, les bouches à coups de grandes gorgées de philosophes nouvelles et répandent de philosophie nouvelle et répandent dans les rues le conglomérat des vieilles urines solidifiées en billes d'ambre. Un somptueux orage, stabilisé à hauteur de braguette, jette dans les fenêtres des entresols des poignées d'épingles à tête d'or. Le dernier carré de la musique des équipages de la flotte gonfle d'énormes bulles de savon ténébreuses avec des variations de cornets à piston. Des enfants de Marie, renversés sous des monticules de soldats, chantent des liberanos à malo avec des cris de ressort de sommiers fatigués. Les anciens combattants, ayant sorti de son hangar le radeau de la Méduse qu'on gardait pour les grandes occasions, le nettoient de fond en comble à grand renfort de Faubert et d'eau de Javel. Les habitués des balles des petits lits blancs installés sous la galerie du Palais Royal et gardés par les bataillons de la Légion étrangère, comptent les boutons de guêtre sur des tables à bridge et délivrent des bons pour pouvoir avec tampon officiel de l'hôtel de la Patrie. La jeunesse des écoles fait le jeu de la réaction, chante, pouille et sépare l'eau du gaz avec tout ce qui lui tombe sous la main. La science infuse, diffuse à bride abattue. La sagesse des nations s'use les cuisses sur le suif des mâts de cocagne, et le bon sens populaire en toge et képi-pompon s'en va chez le photographe. Galope. Galope sont les silences des forêts, l'odeur des mousserons, l'herbe vermeille des aurores. Galope. Galope. La lune qui roule lentement au-dessus des vergers en illuminant les pommes. Les immenses avenues en droite ligne des poussières du soleil avec leurs millions de carrefours d'iris. Le lit où le fleuve halète et rêve en tordant ses bras. Le gémissant araire qui ravaude le velours brun des éteux élimés de lumière. Galope. Galope. Où sont les calèches vertes du couchant, prêtes à partir pour des Amériques souterraines?
la barricade mystérieuse des façades pâles sous la dentelle de fer des ormes nus, les serpents de feuilles mortes qui traînent leurs écailles sur les terrasses et coulent dans les seaux de loup, les longs corridors intérieurs braqués sur les parcs en fuite, le dénombrement des symboles d'un monde surnaturel, les palais de reflets dans les roseaux, les balcons autour desquels siffle perpétuellement le lancer d'échelles de cordes. Galope, galope. Et les imaginaires, où sont-ils? Les innocents aux mains pleines d'univers et de roues de fortune. Quand l'orage et la colline jouent contre jouent comme la reine de Saba et Salomon se vautrent dans les sainfoins de l'horizon, quand les chênes soulèvent le ciel à force de bras pour découvrir toute l'immensité du visage de la solitude, quand les ermitages pendus au cou des forêts de hêtres sonnent comme des cloches de bélier, quand le chemin des chevaliers monte d'encorbellement en encorbellement dans l'architecture des arbres, quand le soleil est tout un enchevêtrement d'échelles, d'escaliers, de ponts volants, de balustrades perdues, d'échafaudages, de couloirs voûtés et de jardins de Babylone, quand les jours de mai s'avancent implacablement, toujours plus loin, comme des fleuves de lave sur les jardins bien dessinés des amours et des peines, quand des archipels à poivre, myrrhe, encens et lotus surgissent des flots déserts, et qu'il faut soigneusement baliser désormais le sel et l'amertume, quand toutes les heures sont brusquement des ailes courtes et des ventres ronds, comme les tentations de saint Antoine, quand l'agneau mystique, le chien d'Ulysse, et Rocinante gratte aux portes des auberges, quand les bulbes dorés des kremlins célestes émergent de tous les lointains, quand la lumière allume des rois de cartes dans tous les buissons, quand les oiseaux gémissent comme le jardin des Hespérides au vent d'hiver, quand on comprend, enfin, qu'on est toujours au pied de l'espace comme au pied d'un mur, et que tout monte, même la mer, quand le vent annonce les miracles, avec la voix du bateau qui réclame le pilote à l'entrée du port, quand les chansons dans l'aube, comme le plateau de Salomé dans le palais endormi, quand la nuit tire de longues étincelles des dormeurs comme l'acier du silex, quand le soleil lui-même navigue avec un gabier dans la hune et que l'azur recouvre à peine la carapace des monstres serrés les uns contre les autres comme les pavés des rues. Où sont les cors, les clairons, les trompettes et les bugles? Où est la grave clameur des horizons chantant tous ensemble au pied des échelles de Jacob? Où sont les hurrahs que les forêts crient brandissant des palmes? Où sont les chansons de marche des fleuves, les ruisseaux qui courent derrière leurs fifres, leur pluie qui charge dans les grondements des tambours? L'adieu va des longues chutes d'eau qui se précipitent dans l'héroïsme du haut des montagnes? Où sont les timbaliers du soleil? Où est le fracas des cymbales de l'iris? Quand brusquement coule de vallon en vallon le roucoulement de harpes des grands hêtres sous l'orage, quand des troupeaux de monstruosités bleues, baleines, poussent tous ensemble des beuglements d'orgues dont on a l'habitude, puis brusquement ils chantent d'une façon effrayante le long chant de basse presque paisible de Béhémo en train de paître l'univers? Où sont les grands ciels bâtis de briques assyriennes, les saules qui sifflent comme des fouets persans, et ces invisibles Tibétains des nuages qui font virevolter l'Orient de toutes les routes avec le reflet de l'écarquillement des mers? Quand le désir de fuite est écartelé à 4 chevaux comme un assassin de roi, où sont les vastes plaines à travers lesquelles les fleuves ivres comme Néron titubent dans les arbres et les marais? Où sont les deltas ouverts sur les lointains illimités comme la fourche des lance-pierres?
Où est la flèche des oies sauvages lancée vers le zéro de la cible? Galope, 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 galope. Comment ferons-nous désormais pour vivre gentiment à la petite semaine?